¿Sabías que el calamar gigante tiene los ojos más grandes del reino animal? Pueden medir más de 25 centímetros, casi el tamaño de un plato. Las hormigas no duermen, o al menos no como nosotros. En lugar de un sueño profundo, tienen miles de microsiestas a lo largo del día. Y esto permite que el hormiguero pueda estar activo todo el tiempo. El halcón peregrino es el animal más rápido del planeta, pudiendo alcanzar hasta los 390 km por hora en picado, más rápido con Fórmula 1. Y los pulpos pueden camuflarse en menos de un segundo. Son capaces de cambiar de color y de textura usando más de 30 millones de células pigmentarias, llamadas cromatóforos.